Ganda tan sare urna. Ganda tan sare. Wah, mah, coba juga. Hingga dolog tamo je songkor no muni kothok hini kaisa Facebook page tongnai batam bono rules dekhai paikha. Basically dolog no kamkin saimano je songkor kaisa gari ketal pai paikha. Jadi kayak asli kucing zat. Ane live white hamuk terima yang hang. Pas mobile napro. Mon bray bike napro kaisa. Ini kayak gari nana himuk terima liya. Excited banget. Oke. Hingga umumnya nuku nyeja muni kothok hini kaisa Facebook page tongnai bo umai ke sikya. EMI bai gari pailayo suap phunugo tai kunuya. Mani ke dolog je EMI bai loan bai si gari pai mo suap chikhayo tai kunuya hini bo ke umai ke sauta. Hingga dolog nungke tam sana musuk uzaga o tolo comment khai sade. Next songka dolog je Bisramganj bazar ubo khami thangka azagani je tinta mobile dogan tongmani pura markin hor nangoi nei khami thangka ta. Basically dolog je dogandar tongmani je chhatrai sok pai nai je dupkati tongmani dupkati umo bai hor nangoi nei je kelai nai khami hor nangoi dogan umai ke khambai thangka ta. Ganda tan sare urna. Ganda tan sare. Wah, mah, coba juga. Betul. Jangan ada ganda tan ni. Ay, cuk kami ni kele pura. Ganda tan kan urna tin rok. Ada mall dungo, dong mall dungo. Mama, tem sahur bari fayo. Next update ko dolog Tripurani khorokja puroi je award man kha je 100 iconic award man kha je Tripurani bon je first ongne ta je female air traffic controller Bipasa Rangkhol bo bini je award no yasak kha receive khai ke NDMC convention je New Delhi wo umahiro samunges jin Tripurani bagoi kaisa proud moment ong ta je chung proud khai hachi dolog hi phai chung tau kok sana thang jong je Abir Debormani je khorokja bo to short films nam chung joto bor kam kin sini wo bo to actually open se regular no video ri tong ta but tabuk tam kha je kasar video kaisa phayu asuk je kaisa long lamba tangi bo gap na
Owen dijana ka dolog botabu kororpoti ongna thangi tongo mane dolog bosaka je dolog obun toini je abir saka oma ke je mosa ongkolo unsolo ka mane bo kirjai kharo oma hiya bo a jaga bo dasu kambe khen bagai stebisti bo bari thangan bagai si ready ongi tongo hini sauta obuno karibu dolog bo oma ke sauta je kuno samung kotor hindi chikin hi samung kaisa samung bai tongmaya oma ke sau tai sau botabu je apel bora hinai dolog obuno bo khai tonguta mane sana thaka ke next kororpoti onga thangi tonguta Hey guys, norok bahai tongbai. Onek borok, malai kene singo no video ta ma gine haike okhole. Okhoro haipon kisa slow kha. Slow mane ma haita wan sudi je ang social media be khare tong hene musa kuno dino oglo gon sul kanga ta wan sudi bo khara nai tong hene oglo te atia. Bakhana sanayo. So, jara ano sirinai, jara ano saiman nai, bor saimano abi je kono khayo buini kopi o kiro khaya hine engkai ang kaisa mane bai bujagai tongmani kaisa mane bai bujagai tongma tang no phone ang no je kuno mane phone go mane ani chikon mikon mani phone thong ang je live photo am khai haidiba social media ba se kisamisa rang phone mani tongjamani o rang ba se kisamisa khayo hane saving khaye gabono no phone go kuno swab rok hita klawan sudi noro phone ga se bakharo tong thogo engkai noro phone gono ang tam kam bai ase buja kha o kam bujang mani khai i konai di imo e je kolo khai silver color ni haikai fusle kabristan ke sanam mani obuni bagi se ang ekdom mane tam thani watu itatin mana liya haisia aro ase ke time mari khang engkai apon bagi no video ke slow rong kha engkai abo tamo cara abo no phone na iko na di abong kha boroi cara iko eta apel boroi himano norok onek varieties tongo saimano borok to saimano te banslai kaham kai engkai amor kaijak iko yangobo koplong yamo koplong yang kau ma tongo oboni bagai no onek best tongmani besa romo naye sarewe tori mani hai andu ni thenu busa keriko ongnai kaja khangkai engke je busa rono tori uti pheda ama haike ma tor na jabono bo engkai tostor galak maya mo to mana nangnai mo bufang na ani je experience ta asal de bo to kereng tong hai puno kaisa samungbai bo rungui tong yable hai diba joto manino joto samuno rungna nangai kuno kam chikon kotor hinikre gabono abo kaisa haino je bakha musung abo mang khai dong siu engkai video bota tine phainai te duskang to special video ro kisa tongo no abo to no to ke sauno engkai asuno video engkai asuno ani o tara rok nugui no buting jakha kaisa comment khen ta podi asuno hambai Next ka dolo khorokcha tiprajok umaika saka je nakto recently khorokcha borok thoikya je Aisha Deborma obuntin basau bonomang sibo mobile no guinai bonomang wan sok jagui tongpu imang ganang sibo no kha hini sauta tai bo umaika sau chung bono phone no gui asuk mai kino je khai rogi asuk mar kin dukhna ngo hinke bini nong borok bahai ongkhana umaike bo sauta am haisido ungo aisani tui tabok sakangke buibaksa sajai rok sawate ne content ibagi video sinamre ko namte ya jara baka shitra wan chuna roksa ati ni direct wan chu pe ke tabok sanam kam hajido tini aisane imang nu guta go sukango se jeng ani busai bekrita bini khobor ma jeng kuni kok salai ga hangan ke bini khobor ma chauta mane dukhu nang jagi kharu jagi ta aisha no ngai go imang nu bo ba afru ke aboka aisha no se help ma khaipu anke nie imang go tam nuka aisha no ai aisha nikal bari o ma thangu के पूरा थुतुते चातुते पजंतो से बिनि मां से माने गुताम साने खाइरुक मानि बखाव मां नांगै तंग तंचु हंगां के आबो नां मावान छुता जोंसा सक मोहाङै तंखा हंगां के बिन नकनि बरक ता मुंगै दं हनाना जोंले एर मात्र फुनो नगै से आसके बखा दुखु नांगै दंगो माने पूरा का बुइनाय पूरा माने बाबुता मुं दं हनाना बिन फेमिली दे बिनि दादु संग्रो कक सामा नगैते बसे आं पूरा खाकामा फाजिउ पूरा तम सानाय जों bini kok mang sao happen bo kha khayo ani je mane ani wanchong morte ta bo ang mane bo to thoi thang nai borok thoi thang hama bai chu yable na je tongai bono sai mano
Hingga bo to tangjaka aisa to hingga tangpano bo sajuguya kui nai thoken tangka haipano bo ayang masingo pori rok sengi tongwe mana ani buka mote kam haita tono asik nai thoke sajugui tanga bo haike pa thanai kere bo haike pa ashirwad bo mani thanai kere asike bo borok ke ashirwad bo mani thangka dei sajugui ba nai thoke tanga asike nai thoka bo gabo sawi kul pele sengsa sak sawi kul pa yang be bi nok ni borok ta mung dong ta bi ni kok seng jeng gani ja ko ta ban basa be gani je sik pa sadi to jeng bi ni kok no pai ri simalia sike sachin ta sabaya pra share rok khailai video rok share khailai na jeng nai de ta ke sam bo mia no go phayo uska hum no go phayo an basa tang apor bo jeng chalayo achuk layo mai chate chate rok pol no chalayo sike kharuk suka ta bono mar keno nge jengbi ni nog rogo bethana mu jungsugo ta nge uchere ganang ni bagoi thangtuk maya ta help dok khai kamata kisa thangai nge thanai ko jengmo haiter din ta bu kama zawro kai simaya nge babu ni bosor sra da an bukra ni bosor sra do paya sa ngan bukra ko thei jak no mata chi thanga bu bo ko november masa tange bin bosor sra do pai khobla gabon bagai jeng thangi maya thana mu chungpon thangi maya ta nge ko ke hai si kai sak ko ai ni ri food dog ta mo bahai mane bahai bukti khuna na mu chung mar kheno bu khabai purang ta mo ri food ta man da kha obi simlang ta bo wait kai dong ai se ni ri food ta man da kha obi simit khana na mu chung jara bini nok ni family rok ani obi do no nugu ta hanke chadi kisa khana na mu chung kisa ya pura bu khaban khana na mu chung ang bini ri food ta mo man da kha gasik nu imang nung mari ti kisi sak chana em share khanya mu chung ta bukan ni pa pa yang ni tong habla Hingga dialog tinin bidon bagi asdan angla sinai malai next video tau kono kebang ko bora subscribe khai ongi tong khata ajagan biching khorsa nung ongi tong ke subscribe khai na di o bukuk ayesa demon ma bo mane sak belai kebel phano umano belai week phano umano bakse immunity power kom kai bo belai sai anu ya kai no amti hai rok ung thango mane gastric ung thang bo gastric nong khana maybe ma mai cha ja gya tu nong ja gya o buk sama tong kai ba deshi chadin dino to kirima bai lasima bai ke bo week ngo bu bunyam lang siwo sagok lai ja ba malai lai thang ma ba ang siu ta ngai am hai nong khana bo ngai boko ba khapo phungro ko bongai mansu kana ta bongang boro khai sai anu ya mangai siges ngo kuba khana am so serious na hali na ta kicha apro ojarawo kicha serious na haroi mono chari kham mung sapano phuri sokon chari kham gai ung khamuta kicha an mo an mo dekhai ngai baksa boro khai chau sai mia sai mano phuri rok opa saka ko man chau mai sai mia phano tui rok nong mano ga tui rok nong khai kicha rage ta pa kai belai na bukha kos mang kha belai na bukha kham kai chani mangai